kinoste rumang na noste tumbero nang iturus nang kuta onkumi pa ja domingo o ayana sunrise pasi centrum mene bote mira mitinde mi mangle gulanda ete ya trobe menera tour anya Lijeng Valentin king of art basan pomira e corona e sakite corona pa e mio tumbero qual saligana do no wordu corona no sta oranje boven romana nga aqui e mi staff ta me mitine hopi lujen e e gran mantel e sakita e mantel pa e ganado of ganadora qual lo ser corona como rei of reina di tumba e aqui de tumba histórico 2018 na Sunrise Party Center. Bo no timbo karchi rumanan ainda bota na tempo pa bo kumpa bo karchi seka ture participante nan ja du nge me wa di 20 kwalta ja bierne manyan mita na oleander entre 8 de noche teku jis nor nosta train tambe bo passa kumpa bo karchi na porta ta mascaru desculpa bo karchi na valor de 5 euro delanta antombra Pase é show mais hot, pase é coisa mais caliente, pase é coisa mais culminante. Passo tá muito bom, não está nada mais e nada menos que Lady Lava tem a tumba, tem a show. Para bobim, bug, rabia, bug, seré, ora, ora, adore, tira, que também põe ambiente a cesar, arriba, bom. Lady Lava, para botende, e nada mais e nada menos, me também tem, para cabe coisa mais choria. Kumpa bocarchi e você que está a ser show aqui emocional e espetacular com o mesmo rei ou reina de Tumbacu sali no corso com o word corona bisti de cabeça e pia para Lijeng Valentin sua obra nós também no lana que queda se cos único e mesmo king of art Lijeng tem mesmo Ende ku sali gana do afgana dora nu landa den nos tumuri tumba historiko ku ta tuma pa dos anya ka ba luga ta wardu corona i bisita me di Lijeng de se costa ke da rumana original pa nos un sumamente placer pa tra ku Lijeng te di corsau te nu landa ora bota bom bom bota mo sa kaba nos lemata no envidia ma purba iguala mita warbosan Já domingo ao aí na Curaçao Festival Center na Holanda, qual da Sunrise Party Center, a não perde e tumba aqui para o ganador ou ganadora da marcha meme isso um carnaval com Tina Nai. Deus, eu consegui bom para perder. Wak babotei, busca bocachi. See you there.